Abi şimdi bu zincirin ayarı ne kadar olacak? Ne? Ayar yaparken ne kadar geniş olacak? Biz sıktık ama zincir geri saldı. Bak şimdi ne kadar geniş olduğunu bana sormana gerek yok. Kendin göreceksin zaten. Tamam, şimdi güneş arkamıza alalım o zaman. Öyle tuttuk mu? Şöyle az boşluk kalacak şekilde bir ayar yapacağız. Dokunmayacak şekilde mi? Şu alt. Yok dokunması şey değil. Rahat döndürmeye yetiyor. O gevşeme kendi gevşeme yapar zaten. Şöyle elinle rahat döndürebiliyorsan yetiyor. Hiçbir şey yok abi. Zinciri çok rahat döndürüyor. Evet, öbürünü de döndürmüyor değil mi? Öbürünü denemedik ki. Bu zincirde sıkıntı yok. Eğer o zinciri döndürmüyorsa motorda değil, zincirde sıkıntı var. Evet. Onu döndürmüyor mu şimdi? Döndürmüyor abi. Bir O de zaman öbürünü takıp bakalım abi. sen bilirsin abi.